bona agwe saka tena tukajikutaboboka ekare twati kubugiye musiki egaika saa 7 turu chwana twarasire kurara tuguki bantu bali mbayo ngotebie somo nero ina makong katugo taboboka ya bantu bali baitonga ibare undeteyo nzitwe katole nari rero mbiyo rero tuwe kama gwangu tukanyore gya kaine mugatira namo enseri bete kigari tigera igo kiro muntu akaika kunje kineti kino wono tugachaka gukimorembe tata morembe rero noro na morembe tukaragiri kuya kupindukia tugacha kurwo mambia nani mukararo dikare tata bono ngikyabera kinyangi squeeze emiaka te bongiti ombono bongiti litukerimo mukaba nisiketuma mbachite bakanga nanjira gete no ari nere mu accountant from hospital kirichali onya gota getorore magi ninche tuto muruse tikaburongi nyangi una mabuko tochiete na kinyangiri achage Mogeni onda tata ninche oyo Mogeni Mochorwa ikonge nyamaruma nuotole omochi Mogeni Mochorwa ni garingo musani oimesana ochoni alisio sababu imba katika nirepie balenga bagisanjo best friends yani omosani olyobwate yani muntu alikotika na pi Mogeni Mochorwa alisio sababu ikonge nyamaruma alisaka tena bakaimoke sabari bale na sami gochikonge nyamaruma ga okwani Mogeni Mochorwa kera baikaga Mogeni akapata ibagende Kerito ngumbu ali chaeli ali Kerito echaeli ngumbu ali Kerito bagenda ali Kerito Mogeni nkonyora arengo moshara eto tagende to yumuta tomirane na Mogeni Mochorwa atwerese igoro ye ogotero okwo nakikwarenge incident yeyo umete ogotera kuri ogotera baiga kera beka so moshara akarora omugako yo mwako yo moshara omongino yakamubwati elinde takolera jibesa kiria samarwa it is a story in a song Usharo ne nole Kerito togende banyorere elinde turana motwenzi tugaika enzemo ya Kerito tulinje na sami tugaika enzemo ya Kerito tulinje na sami tukanyora banda bangi mono baganyito mushara tukanyora banda bangi mono baganyito mushara tukaba tukubanya Mogeni aigu mushara tukaba tukubanya Mogeni aigu mushara yerinde turana motwenzi unatorutenga turane azabaibuli baito karibu Mogeni karibu Mogeni Mochorwa ikonge nyamaruma nayoyo nero uyu omosani bwalisi oime nero uyu naye Mogeni Mochorwa ninchari achite gukwania iga ekararuete bonya koni garuerete kurugura sobo igeri rugura getunurugura no nere tusinyeine rugura bagasioka bari na sami na igurubu yaye ekare baika omongina Esther omurugio na kanyenye ngoko bakarie tugoikaransa egekagitari geke tikare cheka saa 6 ngabate bono tutare uchikerito tukagenda tukaeta enjira nere gweta bwo mambi ense ama tukambuke cha ngumbu tukaende factory ngabaira ngabatereka kirite kantini ngababekera chisoda bakunya kunywa kabakonya kunywa soda ngaenda korere musara usengo chagore didio chaka ngabate binchu bono karanju bono ngabarusie kantini ngabareta ali factory abante bako bangera ini kolipo moshara Kerito asenaro echange yari koni gwa taibone nse yakirwe kero emeroko moroka tata ekare nabaira bone echanga igekubangwa omuntu akuri musara no akwenda omongina okorokwa mururi omugako yengo muntu ari gokora okorukusechero ongora bwo yere magwa kubisembe no bwo mugako iyo ri gokutwari gokora komo omongino ena bachete konyoirire ngaki atara mugurira kianga na bana tara basoka omongina nari ansite kuminyoka asungunani akabwato omwana bona akotumo minyokiera ni na omugako utanya kugurira bana nyora ne kianga achikonya ya kuri omosara achiminyoki kuchimate sechanga achikonyera
igo tari gintu giukung'ainiriria iki ni gintu kiro ne story yarenge tari story yani ne gintu giekene kia gintu practical urigiriti iga buna kegenderete tari gintu buna story usengo tebi gunyuwe tosaranse Mogeni bia mono tata karibu Mogeni kigaka kisongi echake kidogo abantu nali baramanya ngaki nkikegenderete iteki ngaki go chakaiga ayabano kunginyoria mariga iteke tata ayo kunginyoria mariga iteke ngaki aba muri abari gwake gitenge njenge bune yani ba uinongera ongera na mungare ebisora nabwata ngo batenda kirakiri kiro muntu kira mbona nje naringa tia mani ya Rwanda Mugeza bali tolenge na zami Ariisi ni kai mugeza bali tolenge na zami Kogenda ikonge nyamaruma ukwanya Mogeni Kogenda ikonge nyamaruma ukwanya Mogeni tata maguna arikongorere bintu tata Mugenyere bona gato tende tutali kuchi Kerito Usharone nole Kerito togende banyorere Elinde tira na matwesi Usharone nole Kerito togende banyorere Elinde tira na matwesi Tugaika enzemo ya Kerito tulinje na sami Tugaika enzemo ya Kerito tulinje na sami Tukanyora banta bangi mono bagenyitu mushara Tukanyora banta bangi mono bagenyitu mushara Tukaba tukubanya Mogeni aego mushara Tukaba tukubanya Mogeni aego mushara Elinde tira na matwesi unatole tenga Tuyane hasawa ibuli baito Elinde tira na matwesi unatole tenga Tuyane hasawa ibuli baito Geti bonse bajire tata geti gakwete Egera abantu bagenderete kwengu mushara Egera abantu bagenderete kwengu mushara Egintu torute kyukumya Ariisi na sami Egintu torute kyukumya Ariisi na sami Umungino yomakami nyoka numwana yekobako Umungino yomakami nyoka numwana yekobako Ukuminyo kyomugako ye tabaisa kogenda Echanga kulere chibesa Ukuminyo kyomugako ye tabaisa kogenda Echanga kulere chibesa Muganga nigare ngikurira kuranja engorere Muhinda nigare ngikurira kuranja engorere Iyanga nihongo tarabusa tibwatiene kobeka Iyanga nihongo tarabusa tibwatiene kobeka Kerogwa kariye twegasi tibwana kongorera Kerogwa kariye twegasi tibwana kongorera Kero twamuligerete bono munginoyo Aene chihanga nebiraka Kero twamuligerete bono munginoyo Aene chihanga nebiraka lakaba poso ya Mogeni tigatura nyitigera bono ngo tolete riri amayanda aye kwandetera amayanda ekwanginyurie ebintu ebinge Mogeni kero gotegera goteruko ngiko gokoyo tata gokunginyuria mange enjera twarenge na Ariisi nje Mogeni ninje twarenge komo negisani kiagereta gansa gotera ne kiambaraka musemo aruka na kitware kobeka aniere na bwate talent getakonya kuiba bintu bike kuruese kisani eki enga kiega ikatugacha komo kurukonge tugaika nyamaruma tiku ebare twatirega nkamokoba ngaetario tukaenda paka buoye mwino agantebie kintu giacha kuntagite ninje ngotebie kintu gite agacha agantebi kwaro chisani chinari kunya kubugia igintu nkiro igintu gokora togende ikonge isirio giritari onkomboera karumu nkamuire konge tugakomboa karumu ikarina nyote besa rende nkamuire tari butabwate sosi ndari konyora kera ingo kora kwari ngegaske njengo kora na ringi
ekare namuira enamukomborete nyumba nera ariange na mesobwa nkamuira bwe kasi ni yano ku Wilson Onderi kurunyauraria nkamukomborere room eye nkamugurira kamesa ne stool bioka nkamugurira nege size book kia 120 pages we ne karamu nkamwa akaira matuka 3 egenta ari gutaka kurwe sende enjara ya nyarire nga siringi 50 riri 50 ukuragira kwiguta aganza ko cross kisani ngora entangani naenda ariko yubugerio umuntu busa ekaraibugerio umuntu busa tukaja tukagende kanisa Samuel ni garenge umwana kwaya bukoruo bwari ari agacha negitagie kanisa akanya komote kunangagu akamekorete igarani yerangi nera arete tebona kunya gwaka bune nera kunya gwaka kurusie ibintu mbirari kurusio ere buno mwana musiki rende buna nawe yaringe napakache kubugie ibintu ebi ngora nkonyo kiabeire esani entanga ni pi yali recording Nairobi tuakiete transport kuchi Nairobi inge nabairite ndirie transport inge arenge gentoke kong nkamwira Nairobi tukakora recording aige studio bono ntanya kuinyora Nairobi bono netro chima kuri linkarake etu ariko genda katura ari recording omogera naro uri kugutu igantete ni karumo gukora recording muntu takonya gusuka kurwe mic onya gusuka arionye na yagupima na ndura na ari iguru ako genda igo na ndura ni exactly onya 6 inches na ndura na 6 inches na kiga kora chisani kia risi kwa ariko nyora kire constant kitabwati ukigwa ya ndainse ya ndaiguru ara onye na kinda o recording ari nyumba gere birorega yongo motena usina buna nari kunya kumoro kijisaini ukaira na rende tukachaka ngora agachaka beko mugaka naro uri kurukiragia umugaka kurunyauraria nera bari gotera komo umaitaba challenge sinkiro ese aba wana musiki uri akanyora nera atagite kom overtake Ariisi tukamwaka competition yakachaka te competition atagita kore buna Ariisi atatagiti na Ariisi tatagiti okore buna atatagiti ya ogotebia twakuranire ari rende tukaja tukaka kiragisiko na twakiete tukarigia eneri mesa wona gacha rende eneri mesa ntwara bete komo nera gacha kansa kobo umuchwachi atagiti gotofateki nera tukamwaka siko ikere buna narenge manager ye band yari kumborio na ndere umete tabu atagenta ko kingania yago gikwana kiaruo na ndiga kiaruro wono ntwa ito tukabaka siko lakini uyu eneri ere iga tu amatete wona ayo koenda nera gateba buye wona tigangende nyugure yana nari akiti kuguru obwali sukus nari akieto lakini aba bande bono buna tuacha buye iganya gwoka bacha kidrum ninki mbuya twarengi ndwa wata manganande kabuge musiki paka nari akiti kurwara na ntwatemete nyasa omete na ntwatemete teatura no sokotera kuria kera Ariisi arore egesanga kerie aso mushara agande ngwa manyite buna ngwa mae na bade no gotera ngure ge igosera beti ari kegima na Ariisi liegenta ikina kiantebeti ekwande tera kin na Ariisi liegenta ngumubuni ngendo kikwa Ariisi onya etokero kino jokegu wone kare naenda Ariisi bakorera masoesi nkanyoroma to mumuro obekire gendo ndi baka ngagianja motena ine tata bono nako irokoboko ngamoko boko igonga motena bono ayi no mwana musiki tigatora era egendere kidogo nari abantu ali gotobwata bono iga baminto ni gotole omogeni Mochorwa ni gari ngo musani oime mono ochon Ariisi sababu nera bakinete como
ne kera una Ariisi ni garo mwana mokegorione na tuyo mwabo Ariisi no mwana na alense kidogo no mwana sende oyo kegorikiane na tuyo mwabo atuya yoro mwana lakini bono omongino minto mama mbiarite no aruete bonyakoni so Ariisi yo sababu aguno aruete muchia gubono igono mamu mina twete kengumbuga iga no aruete maiga siku nyuma ariko goseru munyoka guchisobo igona umo kunyoma kuri kengumbuga bonyakoni gocha busarage iga mwana baba mama na muji musubati kuri ngumbuga aliacha agocha gara limbunya koni ni onde boundary abanyakoni na Ariisi are boundary ingende boundary yo musarage na Ariisi are boundary yo munyakoni bona mama no aruete so Ariisi nsaruguru ekera nabo bakumubwatisia mbaroche in practical ekiagenderete iko nechi witness na mangana yango ti witness amangana agotera na yobo maene taligenta arusetie kiobulimo negento kiobumaene bali bonsi baroche esani yenyora Kerito nonde batana igaterete gento kiobumaene Mogeni noare mururi noare ari moyo andore igatwete komandore yagonsa minta moetie miata kombatuka ono Wakogo Yo sana sa Mogeni kora no bwata ka story kiti. Garanza. Na yo Mogeni Mochorwa. Garanza ara ke. Asimbia mono Mogeni. Bona Mogeni. Ndara cha somo na baadaye tumo introduce. Ariisi mtu abande ndoborochi. Kago kwa Yora kwa no mapore. Kiagira Ariisi nero muogo pare. Especially Ariisi karago kwa ena nyore tobo kong abana baruete keroka bachite na maguru ena barendete angumutienyu mugima tukunya koba 2-3 oyo mo baira ne chinsobo tulifanya kazi ya kupindukia Ariisi karago sireiga egari entanga ni kere nyaramba eyo mwiso nalia osoka kurumochari Nyamira o musafara abantu ba era njira ndi cruise jire bosi na maega mbrega ko betu ne president ochaboya kero monta kumetie kusiye ngima ndai toto te ibono kiagara nere mwakine tenere pamoja ndai toto eres Ariisi mundo kyolenge umuntu bwengenjo umuntu maana na endonye moya ranga ari gento gite yangane gari gento gite na injanga tinjande gitiga anga ngire tata mbiare Ariisi nero makatalire nere andons Ariisi buna kuete timbu ati musani ngote bitata paka bono timbu ati musani no chego konyora ndi mbweka no bolinya gwoka na bagote to konyora nunde na bokonyora Mogeni ndenje bweka no boli umungino yagotebi sina rafiki Ariisi karago kora shopping onyo gore nyama onye ne kiragora gochabuone enyama ya chire na buo yuira onyo gora matunda kurubusongo town igago tuma matunda ajo Mogeni na raire buoye onya Ariisi orosi ndagire ndo teri konge ta kuri ndararu Kerito njicho igago ntena kara minyoka kariege nteke omekwira nigas ta kobeka mununta iyo obusanyo burero mboro mboyo abantu risikuizima kwa to musani onje goteba oyo nere ulise mereti mboyo tata mboyo obusani bwa nyora bono nyora na bamu abo bunotisa aye tata tigangotebi Ariisi gari ngo musani tali musani mumurominto kera mugutara na Ariisi ikarito gutara na Ariisi mumurominto abantu bako yani Ariisi kera abantu nyora na bande bari na Mogeni na rosirio musani Mogeni osirio musani no bolia nyombona nuanza gweta oyo siretio musani Mogeni abantu ngo changa mukabali ngekera bako banyora para aye iro ke karangirete kwerende ekarangirete
kwere ndelio kindo ekarangire ndelio kindo na gotebi Sami umuntu oringo takabari ngegento gete etu okuragira tu alikuragira guoka kaga tuli konge kaba igurina na Ariisi sababu kende no asometerio kindo maite iga manyire ne skuru niga renge giato renge bosio manyekanite wono Ariisi no muntu renge bwengenjo lakini na bense gocha yaba iga abensera irango otebyo mutegereri kiagero umanyete Mogeni no manyikanite gusiengima because Ariisi sababu kiagero no nyantali okotera na Mogeni Mochorwa Maria ni ngono Maria Mochorwa Maria kora torali mumi no sana asa makwali Maria dare okwani rende ngina moke mbura ngina moke kurubunya koni anti yaye anti yaye kabisa kurubunya koni omongina teatura chasore nakikoro Esta Mogeni onero mugako Ariisi sawa ngoma na mono mono halengo masani me mono na ndali ngo muruo minto kegera karawa baliko bachagete kungiye kisani mugako minto abali gotariramu ngwende konge balinge yabo muitire abantu abanga balinge company yaye kumubuli nyo mwako imitana Mogeni ondena narota gatakuliye ayetagara mukirete yo yana bakari mwana etuka inkyota gete na mate ya sukari ndagete na mawute chinyeni maya kwantengenda gusukari kilo ibere au mawute chinyeni ali korokoro kali bakobe au na korokoro kwantebikire kana basi yugo sio yukuru Mogeni koma to lakini asokire gochigasi bona nkarna yani abwete nyomumro minto olio olto ibiri nere Ariisi akomonte bwengenjo sana one krasirete na batu atuata mayenda wikabona iga Ariisi nyone krareta tu maitiko kwekene tuwaje kurinyamira bantu nale kurema na abana bagatuminyokie bakumenya kwasumana chigari demuswati oro kurukumeli olingiche keroka matega kimeli basikali mbali chigari tubekera abana bakigari batane abana beke bwari barire elini mama tubande bamacha kwanda sobo bamuswati yakangere lakini ngatoka chigari chinga bakasoime tukaja urubona abana baka bwariisi ngati mwako Mogeni nyatane bakemba ile mumbu agatana bakabareta bakarara mambe kamugochiro goro nkabarageri nkabasibye bakanda bakarugoro iga Ariisi no muntu lenge bwengenjo mono nanzo tanyo muntu bwengenjo mono wetaniere Sami ngote bitata onya konye ndiri kwa byali runayorore ngati kwele kweba ogotebi gunkunga na kwerorera ena rete abana mbali balinga abachafu nabuna atebiti abana saba na rete saba ngabareta baka omuno yakabasibiri kianga pagesibia kianga jikane kiru jikoma nande bakatira ngabaira ruguru so Ariisi no muntu orenge bwengenjera njera rero tukakyo nti yora rero mune muntu tayora rero barere onde tayo amota na muntu yobundira raka tayo abante bajira baka ikonga sigari chiwonjo kere change skurume ochianga baga chibwati bakanyaramba Sami tigango na jamo ngina no ntanya gukwana muntu tayo nyora ni president ya rero buna Ariisi tayo boyo ke ense ya togete gusiengima tai gusiyo kana basigisi mbachete so Ariisi na Ariisi nena bwate kegugete muntu tayo nabo bwate tajiri gete orereru bune nduwe yana onde tayo tayo tokaniri arero amatera na Ariisi ya roast more nere botera nkoyo kwa Ariisi Mogeni atarengo abakubugia ali buna bari practice no ndega na iguna bakogenda na motebyaye Sami ngwateresa yarebe ngwateresa umwitire no aringe nere konye gwo kataraje ninje nariko motena akuna kunebinto buya bwati baba more nakiba nkyuko babaeka egento genda ngorore mete tari okonya why are you panicking bugie gento buya kabisa na yani ore freaks boko bugibuya ina rega cyane na bwate nere gasikwa bwate nande ninje narenge chairman ya Kirwanda Jazz otarangora gata mwachite nyangi Esabari ya nyabiba
nyangiri na yakene Akuru kumete. Una Magi, njengo ile samagi. No ari sirom. Magi. Sirom Kerito. Muka bani sigetuma. Mbaje te bakanga na njira gete. No ari nere mu accountant sirom hospital Kerito ali. Onya gota getorore Magi. Ninje tuto muruse tikaburongi nyangi. Una mabuko to chiete. Na kinyangiri atake. Mbona ebanisi karatika umaita bantu nabangaki inyangi kiebona bagukwanira mborie getuma nkoma tu arenge Kerito na renge supervisor grade 1 Buo kiro Mogeni otangaine gochio inyangi no mwarenge ayena Ariisi inje na Ariisi onyari Dominic naro kure ochiko kwera Tanzania onyari Dominic ko ngoti ngo muigorago no yondo KBC okure mugaka bwenzi okure Mogeni otigarete tata mwandenda tigera jango teyi eba nisigetuma no are egento giatoberete na richisegi chiachagete gatwaikire kaburongi tukanyore sigina riechiete gete twari gocha gwitwanga no twitire twari lakini tugaeta Nyasaye twetetie nyonyorete ditukeri nabagusi twaruete igara lakini tulikuja tegara rigwaya bagatogenia Nugo tena jipiti jikanda Mogeni nonde ngo batena aye kwa gosire kunangora ta kwa kanana no Alex Rom Kerito teatro aposeria kidogo egwaten evanisigetuma na Magi mbachita bagati gana mbatigaine na information yobwate mbwate ose na chire na kwanire Magi ngaji kumubuli ngiki abete kebe ande bikarati gani mbatebi no Alex Rom nero mu accountant yo unogotero kotelire biyaga okuya mono korete nyangi pamoja abantu pamoja ngonya goteru kwe nyangi una evanisigetuma teri evanisigetuma gotengo charo ndikyo nkwani ndalisha kama nakokora buna genda muri n'ikinyongire n'inkiba buna kiyabe ntiba buna kiyabeire lakini talende di nyangi yarenge gocha gosibirwa ita magara ko wona kitara saje ka buroni ngari kisaminto njamba taye Mirita magara ko wona kitara saje ka buroni ngari kisaminto njamba taye amona buri baye na bagisangyo no barenge amona ito bagisangyo baito bonsi amona buri baye na bagisangyo no barenge amona ito bagisangyo baito bonsi tukaba tuwakoba amona buri baba bonsi bakaigali kanisa ya kabulongi tukaba tukuba koba amona buri baba bonsi bakaigali kanisa ya kabulongi aige kanisa fata mwangi akamwate ni nyangi yabo yaeva nisige tumana wili tamagi aige kanisa fata mwangi akamwate ni nyangi yabo fata mwangi muiko yenye watani abantu bagaka chinko bibagoroka bagotera panisi mogende buya na mayo waga abantu bagaka chinko bibagoroka bagotera panisi mogende buya na mayo waga bakae bibi egwa bikara se kanisa
chiga kwanu asomolembe akaewe biewa Karase kanisa. Chikona chiga kwanu asomolembe abantu bensi n'abayiboli bakarwa okweli bagate bagenda buya n'omulembe abantu bonsi n'abayiboli bakarwa okweli bagate bagenda buya n'omulembe Babana kwana. Bona nistaketi kolenda. Bona nistaketi kolenda nyangi. Ntoko bekera mama Evan singo bekera magoso. Takiti kolenda nyomo yaye. Takiti kolenda nyomo yaye. Takiti kolenda. Magi era na reported agate boyo na bwata magoso. So era na kulite mapema magi. Era na. Igoyo takiti kolenda neba nisio talindite. Esani yengo nyetekera paroko lengere. Ai paka bona eba niste konyetika inse. Na magi nanyibwate. Intagete nkera sako te rotu warenge. Kuchimotu angekete. Mwana nyangi kuchama mwa ya molembe sobeba nisige tumansa Ariisi Okoba mwana nyangi kuchama ya molembe sobeba nisige tumansa Ariisi Tugaikaria magwagwa morogoba chuma musi tutanyara banda bange batuganyete Tugaikaria magwagwa morogoba chuma musi tutanyara banda bange batuganyete Alitoka enda na magoro. Ono no bono bakati ariko genda murembe. Etwa igima gwagwarie primary no tobokerete bono tukenda murembe na maguru. Atana maguru bakawata nika. Kamwizanire watema bakole nyangi nalyo kolema. Igara buya bono chindugu cyane kamwizanire watema bakole nyangi nalyo kolema. Ndaki wakolire nyangi ndugu yane na bakolema. Nabono kwanyoliro murugi bwenga. Ndaki wakolire nyangi ndugu yane na bakolema. Nabono kwanyoliro murugi bwenga. Pakisangi bane mwenzi tete. Abu. Eroyo sami na Mogeni. Ero. Bona unaona ali kolija. No twarenge nago. Na Mogeni oyo lenje. Kali Mogeni omonga Mogeni oyo. Dominic mumama batoka ipisi. Uyu Mogeni ne gari aya gueta. Eje. We. Bona ungo sindigise mai kogenda. Ekiagera bono. Tato tu erese pate ni nyangi ye. Amention ya mabuko. Kabulongi magwagwa ngayacha. Amabuko etorweta. Tukagenda direct tukaeta kebirigo. Tukaete njireri tukaende esani. Tukasoka amabuko directing njenga bune. Mure mini pass. Kigari kini esani ibere. Kigari kinke ibere. Ne mini bus. Kigari sana. Eva nisige tuma sa irasine ro batebire bono. Nero totebire na bono nkobe ze nyangi yane ngobwata ni gwegochie. Bono ntwe totebire to ande nyangi. Tukaika amabuko. Sobo magi. Sobo magi kora amabuko. Yongerigere tieri nsari ngumbu. Teri yare kurwe rami. Yani obunone rami iga urigere mwasobo magira agatunu asaga ya iga iguru. Tukaenda rinde tukaiko. Mukarara. Tukage no turaire. Ririe kinyangi mbro no tukurara. Echire serious. Tali jitoko gena ritukeli maambia morogo bachi. Tata twengenda teme goye bobe. Alite ari kubeka negitere. Haya. Era puna paka ku na jite kumubekera negita. Tari kubeka negita. Aitata geti. No tuigete tukagenigwa, tukaragerigwa. Ntwagene tigwa sobwe ngaro. Mukaboka mambia. Ya banyari bari mbato gene. Mukaboka mambia. Tukaboka mambia. Tukagwe ndagira. Tukenyorera. Tugajaga bone Esabari wikabrongi nende se nyangi ukubwata nirwe se magi ari koregas. Obe. Magi gari gokora kabrongi. Obo nyagitari.
ona kumetinga ki inje tari kubwate ni rwa mabuko soba maye kuchukubwate kanisa ya yesa ariko siriki Kabrongi nande no arengo munyagitari ona ko konye tumaidina no amagi ariko kora Kabrongi njaya na kigeko gera twa inyanga Kabrongi ngimwachi ko koro twaende kari iyo mu sister ringi itari ko ndende sa sister chinde abasani baya abangi no bari nyangi bwatanirwo no mufata mwangi oyubwe kanisa yabo no arenge yarwete nakuru acha kubwatania nyangi Kabrongi nyangi gakorekana enene ekaera morogoba twege to saa 5 tukaja kurwa saa 11 kuchama kwa ubono tukarorera tigato twira na guchiseito tukaetenjire iko abaria sotigi kabukateti detaini ngoina road tugasoka ikonge magwawa mali tukatirimboka magwagu rende tuwe magwagu tukanyore gya kaine mugatira na magwagu enseri bete kigari kigatigera abu kigari tigera igo kiro muntu akaika kunja kineti kino wono tukachaka kuchimorembe tata morembe rende noro na morembe tukaragiri kuya kupindukia tukacha kurwa mambia nani mukararo balikale bakarari dirikare tata bono ngikyabera kinyangi kya squeeze emiaka te bongiti ombono bongiti litukerimo obongiti enyangi yose namatukando yose abere tokorete kurwa kwenda mabuko tukarara tukarwa ari tukacha Kabrongi morembe tukaenda morembe tukarara ugacha kuira na bona ndi litukoria gatatu na litoko kwa tayoro kutari ari sina iro mugano egente keria roche toro agadokta Esabari bakana abisika no bare bakasoka mambiro maya kwenda Kabrongi sister gino jara arite mahate bagacha kuira na rende na baraburi barenga abangi sana abangi tari gento kuiguna gosekia renge igakando kando nabo ya renge igo Mogeni nonda tata ninjo yo Mogeni Mochorwa abasika bako ko baki kanisa batiganero era bako mako bakainka bararo kale bono seseni aya bono nkieko gera bono enkwante binyangi buna yakorekana tenkiege ere kalafu etelire buya kotera ngoyo kwe nyangi kotera kubwa magi na Evans yoye nkieko ra kinyangi cyabuneka bono kegera nicho na ketongera ngo kwana igo karati yanga na konyo rino mongino mwamenyire emyaka yonse pamoja umuntu ntokarete kwa minyangi ndue tokarete nyangi bakabono ntokarete mune pamoja bakabono nkieko ra kinyangi cyabuneka Mogeni bono kwanyuomire wakorire nyangi kwe bacha kwagendese kwenda mbusongo kwendese kwachikorara Nyasaye retaro Jesu kwarara anya kwanyuomire mbura tata tegemea rende igagwese kwanyuomire bono manya kwabeiro mugaka onye kwabero wa musi no mo umeamua abu kongeria abo bono munyoro karaigwa bono mungino yaraguna Mogeni yoreire pai konga aguo igare ngena musubati gete tari kisegi naretaka igo bono nyamba yachakire kuboneka tebuneke na kuburi na mbura no mate ko ikebuneke nyora ka gotirega igo bono wika musike na ransike oko taigina na nako nakugosaria obwene no metera konyo musubati no konyo musubati gatena muri kuigwana na bare ro matira bono baro mumbalinze bono tigango tebiga na bokonyera kwanyomira musubati igaro mwenenu naye goro muororo na bokonya gusaba Nyasaye tata Nyasaye naye gwanjorerete okanga mukune gose norro betu igwane Nyasaye ta gutiga na bokonyora kunya kubuneka na ngora onyore mwachire kobere bengi ya bono bono ero imukire iguru nayo imuke iguru mwakonyeka kote nukunya komotebi baba ngitimbo atimangana mange tiga tuigwane tugekere nyumba tugekera minto baba turendane turendane tukini abantu Mogeni gatukwanire kisasi kipya cha musiki ekisasi ngiri kiachire kipya kigwa komosikina pam ekro sipo sikibono mambi yasoke musiki to yobono Ariisi okore to musiki ngotebiga Ariisi na monyonje na bwa to musiki kusi nkieke musiki nore kusibonega kai emisiki ya lero usina bukubeka mota kereno mongi ena kuburiga nore no mane kinga kie kiga kusiyo musiki noro ora tebya abantu rete ya monyonjo beke ya Ariisi obeke kinya kubuga machogo beke na machogo beke
na babo yonde bakuro yondo yo marungu no tuori omaye kobeke jijia bono ini kende nkiyo tata kende nkiyo hono rinde batekaransa batebi guna umusiki ni okorosi gugokoruga matinyo nari sinko enda arenge kwanda tu arenge paka tu anda bu muga konde tu arenge orenge manager Kerito omagero uri kurukwa eneri ogutu usa na muterete kurubondo kutaje ndoje Johnson obwate na njira na ogwaroja kwa bo mwana musiki lakini wano ni miaka itakwaraho nagotire ariye tu ariko genda Ariisi oyo ndo gutu tobekera chisani kyekegere bono iga nturwa togende paka bondo kutaja bwe eneri ogutu ohusa chisani kya Ariisi abwate kuru to said iyo ataiguke gusi haye akota na Ariisi nero umwana musiki gusi okubugibu nabagere ba minto okubange bintu instrument kibangire kirege ntuge ko gendera ini yaye kira moterete kotera koringa kiene na kiusate oyo ogutu naria twarigite tugacha kwenda boye bogere ekare esani erioka akagenda akanyibika akabika ni kyabagere babo agateba aye n'umwana musiki na ndi bakogendere digiye ngero ende Kongo no ende mitienyi sita yokwira negoja muntu tayura gwikere Ariisi naje takanda Kongo naritwa bro Esabari aje mima nangana tokinko genda kondo koja kogenda umungwana nare naiti erieta tinkurinyora utagite kumwira saire nari Ariisi akite kwanza kurwara etagenda anga saire ero ntu akite ngenere mbabire tu ariko enda akwaondoka ngena Ariisi angansa ile tu akite tumayikwira nabona ati kopomo umusiki gusi lakini pati mbaya kansa kurwara unanga keiga unanga kakaenda igolinde Ariisi kakunga ikwari ngirituke indo tata nyagita ingore ko muira nyagetari ako kunga ina arenge Ariisi kunyamira nonde nyamira kerali nyamira tenwe ginenge tole na Ariisi kero jite nyamira nyagitari ukarigiriria Ariisi yandebe tia waroche buna Ariisi asare ga igabono yabire bobe bweka igandebe tina ongojuyi na arwarire ase bono ndeiga bono igabunande nsabire Nyasaye gose nankonye aguno abo muri to komena bona oyo rwarire bono no abo muri to komena bona ayambereire bobe ikarago ntebi na ongojuyi baga korokireko kundu karenge Mogeni ongojuyi nari ari kunduga dieta dia na Mogeni goseki ongojuyi narwarira asende bono nsabire Nyasaye asende Nyasaye orankonye kanya gonsabire kero komorigirira gitanda wana gagi Nyasaye narwarite omosae orenge bw'ekinguru orenge omunyakieni Ariisi bono na chibicha raisa lya rosti tata okoboka ari kubika eng'enje ngabuneke barosi nkeyo ubeka amacho okore eng'enje ngabuneye wanda kararerioka bono etukiyoka konyana riro okoboko mang'ana gecha nungi arenge bono akubika amacho okoboko etiga ubeka eng'enje ngabune yonte nunguju nabere tanda oma narenga omunyakieni yona tio mwabate kora Ariisi aye Bunacha korurogoro angonya matoba kuna munebona yaba igasi ninia eitwa ikirobisi yeito chenjirie tumaye kwenda gisuguri kinga ngete bisi ya mna asungete cyanga cya yoro gutama nande gali mwasamwele nyanga no etuka yarenga achibangete angate ligo kunjwa kata tu mugasali sio sababu na nikanyasaka ndana ngoteriga abana musiki basi kwisingora ba wakeke chenge kweli Ariisi kwa kalenga omutiokera maruga libaga gutuma igago tugutama nesigara amaru nesigara na bia ngite sobugima bwaye lakini gato kuyo musuna tu ariko enda keroka nje na ariko bera gitango sangirira kibesa lakini bono sobo songo
Mogeni ukubwata kibesa onorocha amaruo maete abana musikie moko gorera una gorera Ariisi amaruo mumonge ari kogorerwa amaru saidi twaya umura uti counter twachenjera kujisota yako umura uti counter ki whisky nini ki beer taska nini biera ntoira ni counter twake sabu twatere kujisota kito kigire Ariisi alichukia pombe sana sana no muntu onywete na ababugi baye ngakibono oyo gusiba ngakibona ako oyo gusiba na bagosiba jinsa twakorire gasi yeito lakini mambia icharo umuntu utanywete marua tutioka marua story nande ndabaro no bono omaeto ekarokora no yo gutanga ine ginte getageti no giaka okukuna geke mambi to charendo tware kiangove story so igo bari gukuna bubisi ningora ekiagera bono ochikora onye pandirita ge kunywa yo bono ngyo kunkanira igo kunywa ya kunywa ndyo gutukanira lakini bono ntwari kunywa Ariisi buna achietense tanywete marua bunande bakemia kende nanya gusiba marua namenyire Buganda Kambara ese kigwisi kikire tinsibe tiga na Ariisi tasibe tiga kusata eben tangonde gubuna bire aitayo won kanda kubolia gateka Ariisi na bwata chi producer bari ko musakiri musiki inka kieria Ariisi ari osokirie compact osokirie Esabari yande bari bono osokirie sani Esabari ya Kerito osokirie esani yachi tugokwira folio mu 11 ya kurende ya nyanduko lap esani mukuru studio iga mambi ni igwerekira sonye igwete korogoro onye igwete korwa music stand yonsi ire kwerende ere gusi lakini bona ngakije kwa konjara une producer rende mwachire studio iga producer ya matainga kibona ya Ariisi chichibe cyabo neri bu 20 gando libane nabantu bagonje nakire tigere gongo tebi agundu bono riri etware ngaba riri etware kwenda twasokia compact buna yacha iga mambi tugweta busungu nekindagira tutumbire kiroteri ende kubure ogosa gusuko kuchikorara mekone yoyo gitumuriro lakini ogo benefit ne producer mugire mate ntu arenge gutacha gujia mugiro renge producer era tu ari kuigwa omwairi busarasini twakorana lakini orosia kibesa kimillion kibesa kibesa bono nyenga kiria matera Ariisi kare go trend family ebwatire dikasiti yago rirokotero volume chinyinge Ariisi na kitaketaka 10 bune producer yatenengere antiki konye na ritu aikire bone ritu gocha goteguna genda Kongo tako babuna abantu mutamanyiti gento kagendrete nseye konye twabangire twesokeria tweoneria nari ribono bwangaje tukurwara nina goko tenda kubolire swali twabangire twesokerie kera Ariisi tweoneria kera Ariisi yakwa na tigeto musiki magega musiki ono konye te family nonya nonya aseki ono oye producer takite kuira ni bintu bili takite kuira ni bintu bili pi pasipokuwa na akite kuigumaga na bakire kumuburia oretire segi okwangana gugaswa bono nyu muntu okoire ng'ombe gwakamire tukumwira ni litata rende naye igo zine konye na inu bwate bintu na inu bwata gujo takore tibo ekagera copyright yako tebe kigwatwarire bintu biri sine myaka 5 iranirie abanyene lakini takore tibo takite kuirani paka bono obesana I'm not sure na nai takore tibo mugire na jite bwa Ariisi bodi nonye goteba buna takite kuirana one way mugeni gochinje na iranete makumbuso nini ngenda nje bweka manyonjo bago joro mutanga okorwaria nyonjo mbali ko mutanga okurumia sana mugire tarengo no arenge taji tikuira nere bweka ku appreciate na Ariisi na nkonyete na nje aitaji tairaneti ya amusiki abana musiki bachita bangi aba ichiri egeganikia batoto ikia gosori no nyomo no kwiraniria yo otanga uri manyete no yo na rondusirie se na arengo ndetire asenkorekana anga bweka igari gocha arangerie family ya Ariisi mugire na gachite koroba kurwase aye ebinte binge tigo mungina ko ese kasi Ariisi binte binge mona Ariisi rabwa nyanda mwamu kuno muntu ya Ariisi ndamwa mtabwate ena kama de bwane ngende ketina kitoko karato soki
oteba etigoro ngujui aetigoro nyasaye ngo toigorerare nyasaye ngo tware egintu ngiribusia titoremereria egintu ngiribusia tigatuchandike lakini mwisho egintu ngira tigatoterae Ariisi atagete erigashia entere ria abantu mbatebie egintu insabere nyagosoka mbinge buneria ari goteba una eyemo na gokurangererio yesoda oteba na ni igo tonyomaetie iyo ari nkeroka etwachiete keroka ekoronga ki abakoyone ekintu kire kene aya tate twachiete omusubati narengo omusubati oyo Ariisi omaete Ariisi karate Mogeni erinda abantu batware idea ngito kukwanira nereyo karate no bwati idea nesa aringeroka agungeroka mwamura etansi twachiete ngaru Kerito akandebi ningo tagita inki narangeretigwe ngeroka tugochia edansi ne karo nande tari koenda nteyo nari Kerito narenge nje narenga omukubu ndete yo nando kunyagonsia okwariba no gotebia baba kengaki na atigeire mambingo chande egente mokora neke gasikora iga nasoka nagenda ndende ngasoka unanda ngiri ngasoka tukaruo konye twairu omusahara ama tukana aitire ujimagega tukagenda keroka tukaika konge tukaenda busungu tukatira tukaenda keroka egare tweka keroka omusubati naro mukuria uri kuru kuboke no ari gokora umura bono Ariisi kumna twikaransete tukareterwa soda tukanye kunywa musubati onera agachaga ikaransa una ikaransa nera karangirirwa soda agateba nari inge nabali nabaminge bono no gwa kujinyaro na bugo chego bono ya makonde na ki ngujui bono timbu atibesa nubwate kenda ngiara bono ntoso wako ngamote tigabaye gwaye bono nojo bono rinde kero tigabaye gwe abakarangiri bakayegwa nande bono taisota bako igborabo inyama oyo tagete whisky nera gatena yongo vodka sijui nini bono bakaererigo epiri gegoja nerubuna 600 liria manya nego bae ba igo barage ire chinda kibaba bolire kei katogoja kwenda gochaka musiki saa moja mburo twari gochaka saa moja saa 2 abante baragereta epiri gatoka guri city yago ntigereri ngoro ndena pora lakini nyasaye ngo tobwati kiare bono tari gento kiabolimo igo kurangeria omonto gwamwa nero tena naringe nabaria no karinge nabari bono no batige batengere kurwari ono akagoteno kotara abari batatu baikaransete nero beire bane bonse bakagure ndende ndagera bakari okotera kuri kwa karwari no aruse ti akantebi mambi buna togo chakantena tindiko raso nyumba tokenda karusie sati akatigara ne vest nanjite vest akantebi gento ngora korangeri naro che morgoba agachaka igo rioka karati aba bonse mbaso barangiri gocha no nande nabakuri barenge bonse ekera kamugwa kwa murangirire nde mbura bali nabakoyo kwarangi mbura hoteli ye yarenge hoteli nepa
ine whisky yeri gorigoro kama itiko mayo muvuko ara bunore kakwa murangeria Kwanta mutine budget yo bwate nabera abutokerenjera tata itiko manya lakini bono engakiyeyo kwebwate siringi 2000 ekine kibaza kinyinge mono mbakikyesa mpiri koigwa enda wona agwe saka tena tukajigutaboboka ekare twati kubugiye musiki egaika saa 7 tuno chibana twarasire kurara tugoki bantu bali mbayo ngotebie somo nerero kaina makong katogo taboboka ngaya bantu bali baitonga ibare ondete Nzutue katole na Ariisi. Lero mbiyo. Lero mbiyo. Mbiyo. Mogeni mwasadira kwa tigani. Aya tata seka. Ekino maana tari na negento kyo korengera liboseigo. Aina mangana ariato ari gotobera. Tuarorira mangana. Tuarorira mangana. Nende no bara aguna rero. Tuochiche turagere. Ando irane. Bari oje gote na bate na die twakanyurite tukagenda. Ngiora kore. Tuachire nande. Dirimo gobe twakanyite tukarusite tukaenda. Ngiora kore kare kwa tebi go. Ekiera barubu no mbai karansita. Baganyuri kiabere saa 5 saa 6. Baro sire mbako enda. Mbaje bako tebi botu kuita na eno bomane bateba. Akumanyira ngeranda. Ono mwanchi akumanyira ngeranda. Ndinda kuri kokorolia naenda. Kakindiro je Tali na negento kyo gotania. Bona opandire climax ya. Ai. Esa yansi yalisha kukwani abantu. Umuntu naronye bwate. Ondetayo. Nando ondetayo ra kwani njira ali kwani. Luke kali twali kwenda bomongina. Ekali twachita ali kwende nyantro bomongina esta maranga. Ako batoki ali kweta abana abanyakoni ba minto iga toko kobu buna abanene. Tusongereira abantu baiteta ondetayo ikalisi yange. Aye. Alisina linge minister Uhuru. Aye. Alista linge motenengu. Asete ya ariko genda nteyo umutakara kini. Abwatege power gete. Alisina kwete. Tari go chamoke uno teso geti oyo takore tiki. Bons umuntu no yonyasai. Kitoko kolera. Nkotera kialisi aterete bako kakumuno muruyo kuniregenteke. Otero komo. Otera kwacha musetegirango. Yono kwacho ni bota. Akaliria abantu tali akosori. Abantu bakalira tali akosori. Kwacho ni bota. Wono gosa akiachite matera achite nguma. Choni bota. Na Kerito. Yali sisimua. Na ndio no kwa magi. Na magi kurumorembe. Nyangi. Ina matera. Aina ara morete te iguru saiti. Ngakiasikira ikenyoroma ite kenyora abantu ngana bachaya ni una. Aya alista aje nyone. So bono chianjire monoka. Ngapa bunyakoni yoka. Bunyakoni so abanyumba ime na busaragei. Ali omata alisi bantu makagitena no munyakoni. Ere buna buwaki ni kongari. Buna buwaki saa moja ni kongari. Ya manyire buno musaragei lakini no munyakoni. Lakini chisani kia ya nyumba nkaba nyakoni iga nambe yemo. Sani ya muntu tiri yari kubegwa. Tuachiete komorimo engaki tuachiete omokoyoye kenguso. Buo tuori. Tukaenda buo tuori no mukristo bwate musubati omwabo. Na kiakoro kumusubati
mura tukagenda Ariisi akamenya tena ngojui omuntu uyu no mokongu no mukristo ime kabisa wono tagwanja tubuki musiki no musiki no bugikato chiese tukagenda tukahergeni kubuya igaka saa 4 Ariisi akandebio naliki arenge yange ki esani eri amunyirira nonye maete yamunyirira kiyanga munyirira akandebono nali asokerere muliro akandebia bono okorema kende nkiyo ni maete no mukingare no mukristo piwa kokorande gintu ga ekenanda ni kiane kiarenge ngarete kenanda tukaira gesona tukabeka esani eri nja igete gati oyo mokoyo yagacha ng'ora ni nungu agake kenanda kiane gati agakebuturana agagiaka Ariisi agataka kumusamia nkamotebia aya nintu abagosi twakoreta birecha tugatama butuko gochaka so Ariisi enagotebia let me assure you Ariisi ase tayari gochia ai nteyo onye toyo sabari iteyo onye tinjo sabari iteyo so kisani nagotebi neki isato na kikia kiete nkuma saidi Inyangi Kerito na Choni Vota paka bono iga chikiete kiti mugira aragirite kurwo kero gutara ikonga ngakira rituko Ariisi no betunyi gutata kero gutara ikonge uraibieka ngorra boge goikamorora nkuinyora nanga ngorra mura iga no twaitete nere ese tu ari goikaransa nguikona nyora natamire makweli namo kune pa eri argo yachite nare gasiekwa no tu akabutire mono mesobwa na boisabi bono nanje na ntinje tikoirana nande gutacha nyombe ekyo abaminto na twake story Ariisi sababu ntoko kwerekea ile story yae negetabu ekenene kyo gukumi nande baba gochangara kwani omogeni ya tata motebia ngora igo mondetera abagusiba minto twakire story tatonye korere gaiya onera Mogeni Mochorwa aya gotebia at least na amajira kwanyolire clear picture Ariisi sababu ningorenge ngwante bikare tutaragenda kwa recording bunesa ni amanyire mwanya kombe ndiko ritonye rosereti saa 4 na nusu ya butuko nkamokoba nkamuikio nyanga so unyanga no era mukori mwariisi ngumbu urigire tu nyanga ngumbu nkamuikio na ndaga ntebi no tinda itaba na ndi tukera na nere paka mata einsa 7 bono yabeire na ndi nkamokoba paka iguru einsa 9 kingwe kanyumba saa 10 umungino yonyata atigera gotebia nari gwika saa 11 ya mambia na ndi saa 12 natamire guchikerito igari konyore nse ya moka obutuko tukari na Ariisi gogocha no gotonyora lakini naende chinsa chinyinge dirie nse kirete kiri butuko na rie ari gokumbusia matera kali mugaso aya butuko erege ntokeria rambo tukogojo kore gas okerika ayo muntu ri arenge computer obongo bwae bwarenge computer Mungu amrehemu popote mahali pema peponi. Mahali pema peponi. Choni Ariisi sababu aliacha legacy. Aliacha legacy mpaka abana bona abachukuru bonsi bamedena Ariisi sababu igare ngo muchukuru so omosani osokuru akonya ngo esa uri ngonya kumwatura ngora ikana tena onyendiri nari ngasi giti gusonyendiri bono Ariisi no makurenge angabono nacha nyore gusene nyamankuria ekere nyamari guntumira kire wiki kiro 2 tarikira ari kugura umungino mogotu baba yari kumugurire gento esukari ogora ki otomanje nanya rumungina ndena Ariisi na andigari anendi antumire gento ngira endagira kunya kuria uno ino muebe tata omosani oyu no muebe mwe Ariisi kanda bongo bro inkanda bongo gusi tata yes twakoreira bwa bagusiba minto mwatena mwanyolire chance yo kumanya Mogeni Mochorwa ningo Ariisi sababu ningo gotero kongi community nando utatebira amangana amanke mbia mono sana soko tegerera bono tokushikira gotero uko mbia mono sana mbia mono tata thank you so much na yogote omere jimbuguna na mwe na ndige nduna gotebisa mineke nyasa kubiko ogendo bakobwagure
egento gwakorera Ariisi ari esaraire igamanyete musani teyo okorire egento buna eki gwakora gokonya abana ba Ariisi mpaka bono bwa Ariisi gocha kwigwekana Nyasaye akobeka otata. Thank you so much. Biamono. Asante. Biamono tata. Thank you so much. Naye tukiere kwagingira mata au kaiga gabe iga. Asante. Biamono. Thank you so much. Biamono. Asante Mogeni. Biamono. Thank you.